Presiden Joko Widodo menegaskan bahwa indeks kasus positif COVID-19 di tanah air masih tinggi. Oleh karena itu, Presiden minta masyarakat patuh dan disiplin menerapkan protokol kesehatan agar penyebaran virus corona tidak meluas. Mellè karo, mellè karo, yâ. Ayo, ayo. Nembel mellè karo, Bang. Yâ, sabâghin, tang lèkor. Sir, awas! Col, ma' cengngeng. Dâmma abâ'? Kalowar, ah. La, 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 jhâ' kalowar, jhâ'. Maso', maso' ka kamar bilâ, jhâ' neng rajâ. Satèya osom corona, mon kennèng panyakèt bâdâ, ma'. Mara jhâ' beng-tabeng, kennèng bâlâi. Arèya rè. Dâmma, Cong? Apa? Kok ghi' tabu'? Apa la jhâ' kalowaran? Dhuliyân. Yâ. Nah, soro jhâ' kalowaran ghi' maksa kana' rèya. Yâ, ini udah beneran ya. Oh, iyâ. Soro jhâ' kalowaran. Bapak saya lebih. Jadi, ya. Pak, ma, Pak. Ko' terro kalowar, Pak. Neng bungko molo busen, Pak. Pak. Apa? Corona, man. Nang Indonesia. Cong, kana' lu. Lèlèker ya, Bapak ya? Hah? Iya, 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 iya. Kan bân ghellâ' ta' maèn, kan, kan, ya? Iya. Sambi nantè' ibu sa' masak, lèlèker ya? Nah, udah, ya. Ya, Bapak kada ya. Ya, hasil ya, ini, Rek. Ya. Tuh, kemarin. Pinter, Nyong. Ya, ya, ya. Kalau pun. Oke, boleh.